Од сёрмадыцясь Роман сёрмадсь улавшка роман. Сонсь ловнызе, низэ шнызе, книгиздатось светс нолдызе. Мерсь Роман. Те вана ён! Ульнесь Шолохов, ней мон. Книгам туи мирэнь келес, те ловныцятне састь. Сови ошнес, сови велес. Ловныцятне мерить «Да!». Те аволь лиянь кода. Ков ноготнень иля кайсе, а роман минек покш классик. Ёвтыть критикть, критиктне ёвтыть весе лембе валт, книгам ды эсень кувалт. Кармат монень сёрмадсамо, кармить весе эйсэнь шнамо. Ды паряк, тейсызь ды тень кев рунго стявтыть монень. Ну мезе, Ютасть недлят, ютасть ковт, Прядовсь кизэсь, прась од лов. Чиник-веник Раман учи, сёрмат жо кияк а кучи. А кучи. Критиктне а валыть медь, каштмолить прок кургсост Ведь. Ведь. Ансяк тунда ве журналсо мельс ледстизь истямо валсо. Од сёрмадыцясь Роман сёрмадсь вецана роман. Секскак, ялгат, бути мезеяк сёрмадтадо, сёрмадодо седе вадрясто, тустосто. Бути мезеяк пидитадо, Пидеде тустосто ды тантейстэ. Секскак весень паро чокшне и те чокшнесяк улевель аволь вецана, ансяк тусто ды пек тантей ды пек лембе. Сюкпря! Те улить.